Sia namo? Michael. Dari ma tadi? Ketupak. Jua kamari tadi? Jua angkot. Ndak sekolah ka lai? Ndak. Baa tu? Oh. Tu ado pitih lai? Hah? Ado satu tu ah. Jua kamari, ndak takuik kamari? Hah? Apo acara kamari, dek? Pi main. Oh, pi main. Iyo. Baa ndak sekolah, Kal? Ndak. Mambaco lah pandai? Ndak? Ndak. Emang baraja baco? Amak takuik mambuek awak, agak-agak. Yo, dia ndak madah. Amak juo awak, ah. Ndak. Mambaco lah pandai? Ndak? Ndak. Emang baraja baco? Ada. Di mana ko, ah? Tu Pak Guru nah. Apa? Ko Pak Baju Putiah ko Pak Guru? Pak Palo nah. Iyo, Pak Palo. Pak Palo. Pak Palo, ah. Pak Palo. Halo. Ah, ini bangkit. Ndak pandai ka baco doh? Ndak. Mamacong pitih lah pandai? Ai. Cubo ituang pitih tu. Ada. Deh, ituang lah. 10. 12. 14. 16, 18. Kok 16, 18? Kayo batua tu, nyo 2000 lah itu. Nyo 16 tambah 2000, 1000 kan. Mantap. Kok ndak pandai? Baa ndak mau sekolah, Kal? Ndak. Apo tu? Baraja baco lai, muah? Hah? Baraja baco lai, muah? Ai. Ai, baraja lah jo Pak tu, ah, Pak Palo tu, ah. Di ma Kal tingga? Hah? Di jauah mari di? Jangkot. Jangkot? Iyo. Tu aja ama Kal? Awak ndak pulang-pulang tiok hari kalau kayak gitu. Baa ndak pulang? Awak lalu yang tapi orang Cian. Di Cian mah? Baa ndak pulang-pulang, Kal? Pulang. Ndak payah cari ama apa? Ama Kal? Ndak cari di ama? Ama pai je laki baru lah. Hah? Apa? Ama pai, apa? Apa? Ya? Apa yang laki awak ni cewek? Iyo. Di ma apa Kal kini? Hah? Apa di ma kini? Di Cupak. Cupak. Dakek ma rumah Kal Cupak ko? Lah di Liang Motor. Di ma? Liang Motor, Sawah Ladi. Sawah Ladi. Ama Kal ma kini? Pai jo laki baru? Iyo. Ka ma nyo pai? Nyo pai Pinang Sawah. Oh, di Pinang Sawah. Oh, dakeknyo. Samo adiak. Samo adiak. Kakak Kal ado? Heeh. Ado kakak Kal? Di ma kakak Kal kini? Di Cupak. Di Cupak, badusi laki? Laki. Badusi. Lah karajo nyo? Lah karajo, di ma tingga? Cupak. Cupak. Tu baa ndak sekolah, Kal? Hah? Nyo lacik baa dek apa? Nyo lacik, awak di cewek je. Den ndak mada-mada, tio den ndak mau lai sekolah, tio lacik nyo. Hah? Nyo lacik dek mada tio, Kal mada tio, nyo lacik dek apa? Suruah sekolah, ndak payah sekolah tu nyo lacik nyo. Indak. Lah pernah Kal sekolah? Alah. Di SD ma sekolah lu? Lah sekolah, Pak. Di ma? Ah, nyo laki juo. Dek sia? Samo apa tu? Di ma sekolah lu? SD bara? Hah? SD bara sekolah lu? Di Gedung Rama. Di Gedung Rama? SD bara tu? Ndak lupo yo. Tu ndak pandai baco, habis tu. Hah? Yo, den ndak mada-mada tu, lacik dek apa? Tu? Apa? Anak badusi, eh? Mada. Tak ado kanai baga. Yo, biaso laki-laki kanai baga tu mah, supayo bagak sek tu, supayo santiang. Om dulu kanai lacik lo, dek apa mada-mada, pai sekolah, pai cabuik, dang main, pai malayang, pai malala, dang pulang malam kanai lacik jo om dulu mah. Dek apak om dulu mah. Sekolah lai, di ma sekolah? Di ma ko, ah? Di ma sekolah? Di ma sekolah? Apo entah? Itu bilo Kal pulang lai? Samo Michael? Bilo Kal pulang ko? Pulang ma, cucian ma apo lalok? Hah? Di cucian ma lalok? Solok tu. Solok dakek ma? Lampu merah. Dakek ma? Lampu merah? Lampu merah. Lampu merah ma? Lampu merah siko, cucian motor tu? Iyo. Tu tu ah, karajo di kelas tu. Iyo. Manga tu? Lalok. Lalok sajo. Makan ba? Inyo balikan jo om tu. Hah? Inyo balikan jo om tu. Oh, balikan jo om tu. Tu kalau manga tu tolong-tolong nyuci lo. Indak. Indak, lalok sajo. Lalok sajo. Lai nyo agiah makan dek om tu, gai. Elok om tu tu. Pulang ka rumah lai. Pai sekolah lai. Awak takana samo mama. Takana samo mama. Yo tu. Yo ado nama tu. Mama. Pai jo kirim mama. Lai sayang lah ka mama. Ai. Ha tu? Ama tate nyabuik adiak. Nyabuik adiak ka ama. Yo, pailah tampek ama. Adiak ka buek awak nah. Ah. Yo, pailah tampek ama, pinang nawa tu. Ama takuik mambuek awak, takuik kakak. Yo, dia nak madah. Amak juo awak, ah. Pailah tampek ama suak lai. Ini kanai berang dek ama. Hah? Kanai berang kali ama. Indak. Tu? Apa tu, ah? Apa baru tu? Indak. Oh. Apa lamo? Apa lamo? Kalau kal pai tampek ama berang apa? Iyo. Oh, tu apa pai berang-berang lo ka kal? Sama kakak apa mah di rumah tingga? Tu lah bara lamo kal ndak sekolah? Hah? Lah bara lamo ndak sekolah? Lah lamo. Lah lamo. Bara umua kal ini? Hah? Bara umua kal? 12. 12. Ha. SMP sekolah lain ah? Dua gawak ah. Yo. Tu batik kelas 2 SMP ai. Yo, kau sekolah lah, baco lah pandai dah tu. Ni nyalu urang ko. Kan sekolah lai. Pulang kau deh. Tapi saya di Pulau Kola tu. Pak. Oke. Ya, pulang sudah. Latihan upacara. Kel pengennyo ah gitu. Ken pengennyo ah gitu. Ah, pengen Kel gini. Takana sama. Takana jo ama se. Nah, ah, tu. Nan ka sampai ka ama Kel kau sobok. Ya. Hah? Takana Kel jo ama. Sayang Kel jo ama. Ah, nan Kel sampaian ka ama kau sobok. Awak kike nonton dulu laki samo apa tu? Oh, itu. Oh, sampaian tu ka ama. Kel nyo lapiah apa tu? Yalah, ndak buliah tu, kau bacakak lo ama apa tu buliah ko. Cita-cita Kel lah? Tentara. Tentara. Eh, tentara tu sekolah. Adiak Kel bara urang? Batigo sajo. Tigo sadonyo. Ah, keinginan Kel lah kini. Pengen sobok jo ama se. Ama Kel sayang jo Kel. Lai. Pai lah tampek ama. Pai lah tampek ama. Tahu apa ka berang lo tu? Mungkin baik ini nama. Situ rumahnyo. Eh, tahu Kel rumahnyo? Eh, tahu Kel rumahnyo? Warnanyo, yo, dak tahu doh. Oh, dak tahu Kel rumahnyo doh. Carilah. Kel sayang ka ama. Cek sampaikan kata sayang Kel ka ama, cek. Bah. Sia namo ama Kel? Boyek. Boyek. Cek sampaian ka ama Boyek. Ma, itu, Kel sayang ka ama, itu cubo. Sampaianlah. Kau cubo Kel jo ama kan, Kel sampaian lah. Sampaian kandak sampai ka apa-apa, jan pukul-pukul jo Kel lepa itu. Ini tadi pukul awak dah. Hah? Laki awak tu. Yo, dia mada-mada ndak? Yo, Kel jan mada-mada lo. Patuahlah ka apa jo ama, gai. Ah. Michael. Sampailah. Ma, Kel sayang jo ama, apa, Kel sayang jo apa, yo, apa?